Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Nej sawv daws kuj tau nug nug txog thiab sau ntawv txog thiab ho hu hu tuaj nug kuv yom, hais tias cov npauj npaim uas yus muab ua video yom, es nws muaj npauj npaim coob coob ya ya tej yom, nej tau nug txog kuv li ntawd hais tias yog kuv paub ces kuv qhia nej no yom. Ces qhov paub los kuv kuj tsis paub thiab, tiam sis mas yog hais tias ua no tej zaum kuv ua tau thiab yom. Ces peb yuav tsum sib pab, nej tau nug nug kuv thiab nej tau thov kom kuv pab qhia nej no ces yog tias kuv sau ntawv rau nej tej zaum nej yuav tsis nkag siab. Txawm yog kuv kiag los yog tias kuv thov nej tej zaum nej sau ntawv kuv los tsis nkag siab yom. Ces cov tij laug sawv daws twb txawj thiab twb paub tag lawm los thov zam txim thiab na. Cov phooj ywg lawv tsis tau txawj lawv sau ntawv tuaj nug txog kuv es kuv thiaj li ua ib qho me ntsis no qhia rau lawv sawv daws xwb yom. Cov tij laug thiab cov phooj ywg sawv daws yog tias nej txawj lawm no ces txhob xav li cas thiab, txhob xav dab tsi ntau hais tias ua cas kuv ho muab ua los qhia nej twb txawj lawm no yom, txhob xav dab tsi na. Kuv ua rau cov phooj ywg uas lawv tsis tau txawj xwb, thiab lawv tau nug nug kuv es kuv ua ib qho me ntsis los qhia rau lawv xwb yom. Ces ua ntej cov phooj ywg uas nej tau nug kuv yom, hais tias kuv ua li cas thiaj li muaj npauj npaim txhua yam thiab ntawd ces hnub no kuv yuav coj peb los mus download ua ntej tso yom, mus download mus tải na yom, ntau yam kawg na. Ua ntej peb yuav mus rau hauv lub no na, lub YouTube Mate na yom. Nej puas tau muaj lub no na? Lub no na, YouTube Mate no na. Yog nej muaj ces peb ke nkag mus na cov phooj ywg, nej tau sau ntawv thiab nej tau nug nug kuv na yom. Peb ke nkag mus na. Kuv lub no ntev ntev heev lawm, kuv tsis nkag mus hauv nws, mus qeeb qeeb lawm xwb na. Li no na, tshwm li no peb yuav mus sau ntawv ua ntej. Peb yuav mus sau, kuv sau li cas nej sau ib yam li kuv na. Li no na, lub no na, kuv sau tau lub no na. Nej saib ntsoov ntawm qhov kuv ke no na, kuv kos ib kab saum no na, nej ntsia ntsoov saum no nej thiaj li yuav paub na. Kab saum no ntag na, kab kuv kos kiag saum no nej yuav tsum sau kom yog ib yam lub saum no mas nej thiaj mus tshwm na. Qhia cov phooj ywg ib txhia lawv mus sau tsis tshwm lub saum no ces tsis yog lub saum no ces kuj laj laj mus nrhiav tau li yom. Tab yog yus sau tau yog ces nias kiag xwb yeej yog ntau yam na. Ntawm no na, ntawm 262 ntawm no na. Ntawm no mas nws yog ib co zoo them thiab yom, zoo heev li. Ntawm no yus muab tej liab coj los ua yom. No ces nej nug txog tej npauj npaim tej no yom, yus download tej no coj los ua xwb zoo nkauj tshaj plaws li na. Ntau yam tshaj zoo nkauj tshaj tiam sis mas cov phooj ywg hais tias kom kuv qhia cov npauj npaim xwb no ces kuv tsis qhia cov saum no yom, ces kuv yuav qhia txog cov npauj npaim xwb. No na, cov npauj npaim no na, nej pom lawm as, cov npauj npaim nyob no na, nej tau nug txog kuv na. Ces thaum ntawd li no ces peb cia mus nias kiag rau cov npauj npaim na. Li no yom, npauj npaim ntau yom. Hauv tej no ntau yam thiab, nej mus txog no mas nws muaj ntau yam, nej nyiam dab tsi nej download coj los. Cov no yom, nej muaj ces nej download los. Nej muaj lub download nej mus download los. Ntawm no yom, cov no xwb. Yog tias nej muaj lub ntawm no nej nias kiag twb tshwm lub download no ne yom, lub liab liab hauv qab no yom, nej nias kiag los xwb. Ces kuv li ces kuv twb download tau los lawm yom. Ces kuv yuav coj peb mus tod xwb. Ntawm no yog ntawm os kuv qhia hais tias ua ntej thaum yus mus download yus mus tải los es yuav coj los ua tom lub KineMaster yom. Ces ua ntej peb yuav mus tom lub KineMaster na, kuv yuav coj peb los mus qhia tias yus download tau los es yus yuav ua li cas ua yom. Cov no na yom, cov no zoo nkauj tshaj plaws na. Ntau yam kawg na, cov no mas yus muab yus tus duab tso rau hauv lub voj kheej kheej no. Yus coj mus kho tom na mas zoo nkauj tshaj plaws li, ntau yam tshaj plaws li na. Tuaj txog hauv no na, ntau yam uas tsaws nkaus li yus siab nyiam siab xav li na cov hauv no na. Yog nej nyiam no nej ho download coj mus siv, kuv ces kuv siv li no xwb. Li no xwb, kuv siv li no xwb na. Ces kuv yuav coj peb los mus tom lub KineMaster coj mus, kuv twb download tau ib co, kuv coj peb los mus qhia kho tod xwb yom. Nej nug nug kuv ces ib yam li yog nej download tau los lawm yom, ces lub KineMaster lub no, lub no ntag na. Yog nej muaj ces peb ke nkag mus hauv thiab na. Li no yom, ces peb yuav mus nias rau lub no na, thiab nias kiag rau lub me no na. Nias lub loj tag rov qab nias lub me thiab na. Li no ces peb yuav mus nias rau sab saum no ntag, saum no. Nias mus rau. Ces kuv mus tso ib tug duab yom. Kuv yuav los tso tus phooj ywg no tus duab no tso. Kuv tso tus duab no qhia peb na, kuv qhia peb xwb yom. Kuv yuav ua me ntsis qhia rau peb xwb yom. Li no na, li no, thaum li no tag lawm ces nej yuav muab cov npauj npaim uas yus twb download tau los yom, ces peb yuav mus nias li no na. Nias rau lub ntawm no, tsis txhob nias lub saud lawm os, nias rau kab ntawm uas, kab ntawm no na, kab lawm ntawm no na. Ces kuv yuav nias rau na. Nej saib kuv nias rau na, kuv yuav nias kiag lub no na. Ces peb txhob nias qhov twg na, peb nias kiag lub saum toj no xwb thiab na. No yom, ces peb yuav mus nrhiav cov peb download los xwb yom. Cov kuv download los ces nyob lub no, nyob lub no. Ces kuv mus muab los yom, ne, npauj npaim tej no ne. Ces kuv los mus muab txog ib qho no yom, qhov no yom. Nias kiag rau xwb yom. Qhov no mas yog qhov tseem ceeb tshaj plaws na. Qhov no na, ces peb cia nias mus rau saum lub no na. Lub no yom, thaum pom me peb nias kiag rau lub no na. Nej pom kuv kos qhov twg nej kos qhov ntawd na. Nej mus kov na, kov kiag no yom. Ces peb cia nias mus rau ntawm peb lub no lub loj loj, peb nias lub loj loj no xwb. No yom, nws yuav pom tag nrho no yom, ces peb rov qab nias lub saum no, kom nws ploj kiag mus no yom. Ces ntawm no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws na. Kuv qhia cov phooj ywg, lawv ib txhia phooj ywg mas lawv tsis tau nkag siab qhov no, lawv tsis paub ua cov nruab no ploj na yom. Ces kuv qhia peb mus ua kuv ploj na. Peb mus nias rau tus poj Hmoob na. Nej puas pom tus Hmoob no na? Ntawm no tus Hmoob ntawm lub poj kauj kauj no na, ntawm kuv kos kos no na. Ntawm no, yog tias nej pom no mas peb nias kiag ua ke mus ntawd na. Ces peb yuav mus qhib saum no yom, lawv tias tso feb no yom, lawv tias tso cai qhib no yom, ces peb nias kiag qhov tso cai qhib na. No yom, ces nws yuav ploj tag nrho lawm na, tshuav cov npauj npaim xwb na. Ces peb yuav nias lub puag saum no xwb thiab. Li no yom, na, na, cov npauj npaim li no, ya ya li no na yom. Nej puas pom tau tias zoo nkauj thiab? Kuv pom mas nws kuj zoo nkauj kawg thiab na. Mas thaum tau li no lawm na, mas yog hais tias peb tso peb txoj nkauj los rau lawm mas lub no nrov nrov yom, ces peb yuav muab lub no ua mus kom txhob ntxov. Ces peb yuav muab lub suab nkauj no ua kom ploj mus es txhob ntxov txoj no yom, es ntxov peb txoj xwb yom. Ces kuv qhia peb mus ua. Peb nias kiag mus rau ntawm cov npauj npaim na, ces nws yuav tshwm li no na yom, tshwm ntau ntau yam li no yom. Ces peb yuav nias lub no xwb, lub no xwb yom. Ces peb muab swb mus, kab no swb mus puag hauv kawg kiag no yom. Ne ces tsis ntxov lawm ne yom. No ces peb ho mus ntawm lub no na, mus lub no, lub ân theej no peb mus nrhiav peb yam nkauj xwb yom. No xwb yom. No xwb. No yom, ces kuv tso txoj no qhia peb me ntsis yom. Ces yus nias kiag ntawm thaum yus mus nias yus txoj nkauj hov na, nias tau yus los lub dấu cộng no, ces nws liau los lawm ces yus rov qab nias rau puag saum no ces nws los lawm. Ne yom, zoo nkauj kawg na. Thaum tau li no na, ces nej yuav liau rov qab los ces nej liau no, liau los tom them yus muab tso rau hauv YouTube na yom, nias li no. Ntawm no na yom, ces peb mus nias rau peb lub dấu no na, ntawm no, lub no xwb. Uas thov txim tsis yog, peb ho nias rau ntawm uas peb lub kaum, ib yam lub Bluetooth no na, lub no na. Nej puas pom thiab na? Ntawm no na, lub no na. Ces peb ho nias rau kab saum no. Cov saum no kuj tau tab los rau kab no kuv kos kos no mas kab no mas nws sai dua. Nias kiag no xwb yom. No ces nws dhia no thoob tag tib los nyob tom peb lub maiv lawm yom. Ces kuv ua qhia xwb yom, ces kuv tsis diu los yom. Ces yog nej cov uas nug nug kuv na yom, nej tsis txawj ces nej yuav mus ua yam li kuv ua no seb puas tau. Hauv kuv ces kuv tsis txawj ntau tiam sis mas cov tij laug lawv sawv daws qhia qhia kuv ces kuv ho paub me ntsis li no xwb yom. Ces nej ho tau nug txog ntawm kuv thiab ces kuv thiaj li tau ua me ntsis los qhia li no rau nej cov phooj ywg uas tau nug txog kuv xwb yom. Kuv tsis paub thiab tiam sis mas yog ua ces kuv kuj ua li no xwb. Ces yog tias nej xav paub ces nej kuj ua yam li kuv ua no ces kuj tau lawm yom. Yog ua yam kuv ua no xwb ces nws yeej yooj yim xwb, nws tsis muaj ib qho dab tsi nyuaj li. Yog tias peb tsis ua ces peb ntsia yeej nyuaj nyuaj xwb yom, tab sis yog peb ua lawm ces nws yeej yooj yim rau peb xwb na cov phooj ywg na. Txhua yam yog yus nyiam thiab yus xav tau ces yus yeej yuav siv zog thiab yus yeej yuav ua yom, ua kom tau xwb na yom. Ces ua ntej thaum cov phooj ywg nej saib kuv txoj video no tag nej tsis tau đăng ký rau kuv ces nej đăng ký rau kuv thiab yom. Nej tsis tau đăng ký rau kuv ces nej pab đăng ký rau kuv thiab na. Ces ua tsaug ces peb tham li no xwb. Yog hais tias nej tsis nkag siab txog dab tsi thiab nej xav tau kev pab dab tsi no ho sau ntawv tuaj rau kuv thiab ho sau ntawv hauv Face tuaj kuv los kuj tau, uas sau ntawv rau ntawm txoj video no hauv qab los kuj tau na, kuv lub Face hu ua Suab Kaj Siab no xwb yom. Ces nej sau kiag ntawd ces nej sau ntawv tuaj nug kuv muaj dab tsi los nej nug kuv tau na. Ces nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws.